Şimdi dolabınızda burada su birikiyorsa şuradaki kapağı alacaksınız. Ondan sonra Kendin yaptın şimdi. şuradan tıkanıklık bakın. Orada bir delik var. Görüyor musunuz? O delik tıkanıyor. Onu açacaksınız. Sorun çözülecek. Bu kadar basit yani. Bu vidaları açmak için tapaları var. Önce tapaları açın, sonra yıldız sonra vidaları açıyorsunuz. Bu Cif Beko var mı Grinding Necla tipi. abla, cif? Ben yaparım şimdi sen. Beko Grinding tipi bir dolap. Benziyor birbirlerine zaten dolaplar. Hep şuralara su birikiyor, buralara akıyordu. Oh. Şimdi sorun çözüldü bak. Çok şükür.